Moni ma whispers mdziko la ma strangers. Tikulandireni kuno ku K9 studio madzulo apa 9 March 2026. Sa Osad Jumani 069 3000 915. Mukatero ndeuti talumikizana koma chonde okondedwa amene mmatsatira ma programs athu. Mauthenga achina hayi bobo big man chani zimatithera nthawi. Ingonenani chimene mufoti kuthandizeni and then we move forward. Most of the nthawi K9 studio KwaZulu-Natal province boma Durban mdziko South Africa madzulo alero lolemba pamene ndi pa 9 March 2026. Mu update yathu ya dzulo tidayika 8 February 2026 ayi ndithu ina lakuika imeneyo ndi inali 8 March. Pakumayiwalika chifukwa kuti masikuwa ndi liwiro limene akuchitika. Mosakutayitsani nthawi ndekuti tili pa update imene tikufotokozera makamaka zokhudzana ndi nkhondo yomwe ili pakati pa dziko la Israel mothandizana ndi America kupunthana ndi Iran. Padali pano nkhondo imeneyi imakhala ngati mavuta ma predictions, koma zomwe zikuchitika zingathe kuonetsera poyera ndi kuyamba kuoneka kumene zikupita. Takhala tikuona chiyambi cha nkhondo dziko la America pofanizira ndi mtopolo amene dziko la America ndi Israel idachitira dziko la Iran mu June 2025, nkhondo imene idachitika m'masiku 12 ndiye kuti kudali kutumiza zimabomba zimene zidaphulitsa mwamphamvu kwambiri mu dziko la Iran, ndipo kuchokera pamenepo America yakhala ikulengezetsa kuti apa ndiye taphwasula ndipo taononga kambiri kamene akhala akulankhula zinthu za mtundu umenewu. Ndipo dziko la Iran litaona kuti njala ya America ndi kuphwasula ndi kuotcha kuwononga makamaka zipangizo za nkhondo za dziko la Iran, dziko la Iran lidakonzeka kakonzekedwe kena, ndipo kukonzeka kumeneku tikufotokoze mkatikati mwa programu yomweyi. Koma padali pano ndiye kuti dziko la Iran lidakhala ngati limachepetsa maka kaponyedwe kamabomba ku dziko la Israel komanso maiko a mu Gulf kapoti maiko amene ali mu Middle East, maiko amene akusungira mabesi a dziko la United States of America. Iran itayamba kuponya mabomba mofoka kapena kuchepetsa mulingo wa mabomba, kuchepetsa nthawi imene amaponyera mabomba, zinayamba kuona ngati Iran ikugonja kapoti ikufowoka. Kwa choncho Donald Trump, Benjamin Netanyahu, Pentagon, CIA adayamba kumalankhula zosonyeza kuti nkhondo ikuchitika in the favor of them. It is happening in their favor. Zikuwachitira bwino. Koma chimene mungadziwe ndichiona kuti dziko la Iran ngati tidanenapo maviyeni athu angapo apitawo, ndinati nkhondo imene angathe kuzina kuti yayamba pa 27 October 2023 likhoza kukhala bodza. Ikhoza kukhala kuti inali ya June 2025 ndi bodza. Ingathe kukhala inali ya 28 February 2026 ndi bodza. Nkhondo ya pakati pa dziko la America ndi Iran kapena Israel kulimbana ndi Iran ndi nkhondo yakalekale imene ikhoza kukhala kuti ili ndi over 200 to 300 years old. Ndi ndale za dziko lapansi, ndipo atsogoleri amene akubadwa ndi kumalowa m'maikomu amakhala kuti akupitiriza mission kapena chilumbiliro chimene adalumbirira azimbo yawo amene adawasiyira zinthuzi. Ndi inu ndi ine amene tidatukwana zonse adasiya Kamuzu. Ndi inu ndi ine amene tidatukwana zonse adasiya John Chilembwe. Inu ndi ine tinatukwana zonse zimene adasiya Bakili Muluzi. Inu ndi ine sitinafune kuona kalikonse kakupitirira kamene adasiya Bingu wa Mutharika. Inu ndi ine sitinafune kuona kalikonse kamene adachita Peter Mutharika kakupitirira kapena Mai Joyce Banda. Pano tili kalikiliki kufuna kuonetsa kuti pasakhale kalikonse kamene kangapitirire kamene adachita Lazarus Magathha Chakwera. Umu ndi mmene ife lilili akundira kunthiko amphawi akanda mtuwe. Sitikonda kufuna kupitiriza masomphenya a dziko.
maiko anzanu ngati mukuwaona akulimba nkumalimbana kugwebana amapitiliza masomphenya a dziko 300 to 400 years old nkhondo imeneyi. Mlandu wake ndiona kuti maboma ngati achina Ottoman Empire ankachokera madera amene wawa, achina Asia, achina Persia, achina Iran. Mukamamva zoti Tehran simalo wamba, inali capital city ya dziko lapansi, osakhala capital city ya dziko ngati Lilongwe, Blantyre, Mzuzu, Beijing, Shanghai, Hong Kong. Iyayi tikamati Tehran imachedwa capital city yoti anthu akamachika ku Saudi Arabia akamati apita ku capital city amati ku Tehran. Anthu amachika ku Palestine akamati apita ku capital city amati ku Tehran. Anthu amachika ku Turkey akamati capital city amayang'ana Tehran. Anthu amachika Lebanon akamati capital city amapita ku Tehran. Anthu amachika ku Iraq akamati capital city amayang'ana Tehran. So Tehran lero lino ikuoneka ngati it's a district, like a province, but it was once a capital city of dziko lapansi lino. Middle East yonseyi malamulidwa ndi dziko limene lili la Iran. Ngakhale kuti kusintha kwa ndale anagawagawa, koma pali chimodzi chimene sanachigawe, that is being royal. Okondomvera tatiye ndithamangeni chifukwa cha nthawi, zokamba zimakoma zimachuluka, koma tatiye ndithamangeni. Anthu awa ndi anthu amene anasunga history, masomphenya ndi cholinga cha makolo awo kwa zaka zoposa 7,000. Tingathokoza ndi mmene amabadwa akina Solomoni, Tehran ilipo. Mmene amabadwa akina David, Tehran ilipo. Mmene amabadwa akina Jesus, Tehran ilipo. Mmene amabadwa akina Moses, Tehran tikuti ilipo. Mmene amabadwa akina Muhammad, Tehran ilipo. Mukadzamva nkhani ya Babylon ku Iraq, azathu amaitchula Babylon siku lalitu kwina, it was in Iraq ndimene kudachitikira nkhani ya Babylon. Those days Iraq ndi Iran, they were already civilized. Anali civilization inadachitika kale ku maiko awowa. Ndi kumene kudayambira kubadwa atumiki, ngakhale ku Saudi Arabia kulibe mtumiki, ngakhale ku Palestine ku Israel kulibe mtumiki. Chifukwa tikamakamba za mtumiki, Abraham sanaliwa ku Saudi Arabia, Abraham sanaliwa ku Israel kapena kuti ku Palestine, Abraham sanaliwa ku Africa ku Egypt, sanali mu Lebanese. Abraham anali ochokera ku Iraq. So mungathe kuona zaka za Abraham ndi kalekale. History yonse imene ikubwera mu zidzukulu za Abraham akina Yakobo ndiye kuti Abraham anali kale mtumiki wa Mulungu. Kumene amachokera kunali ku Iraq. Ngakhale mbiri idakatchukira ku Israel ku Palestine, koma kwawo ndi ku Iraq kumene anasamuka kwasamukira ma-governments amene nthawiyo amapembedza zosema. Ndi amene adawasamukira ataona kuti zimene mukupembedza ndi zimene ndikupembedza ndi zosiyana. Abraham anasamuka kwasamukira. Makolo ake anali gulu la anthu opembedza ndi kusema mafano. So anasamukira. Kusamuka anankanafuna malo ndi mmene amadutsa mu Palestine kufika mpaka ku Egypt kumene ndi ku Africa. Tingofuna kuti just to brush it up, kuti tingodziwa kuti dziko limene lidabadwira mtumiki wakalekale ngati Abraham selingakhale dziko kuti mkumidzi kutchire kwa anthu osaphunzira ndi kuti kunamizana. It was civilized. Nkhani yayikulu ndiona kuti anthu amene wawa pali ziphunzitso zina zimene zili za chipembedzo cha Isilamu. Pakadali pano mbiri ina imene ili yodziwika ndiyonena kuti dziko la Iran ndi lovutitsitsa kuti asilikali angalilowe kuchoka ku dziko kwawo wapansi ndi mapazi ndi kupanga invade. Malinga ndi mmene dziko la Mulungu adalilengera, apart from kuti Iran ili ndi mphamvu za usilikali, koma ndi mmene dziko la Mulungu adalilengera ndipo vuto kuti munthu angayende wapansi. Chimene mungadziwe kuti nkhondo yapakati pa Iran ndi Iraq imene adayambanitsidwa ndi ma Americans ndi ma Britain
inatha popanda opambana. Tinafotokozaponso nkhondo imeneyi. Koma chimene chidawapangitsa kuti anthu awa alepherane ndi chifukwa choti Iran inkaenda wapansi, Iraq inkaendanso wapansi, funa kupanga invade, ankafuna kulowa kuti alande dziko. Makamaka ma Iraqis under Saddam Hussein ankafuna kuti ailowe Iran alande atamupopa ma Americans kuti kuthandiza. So there mungathaona kuti anatopetsana, koma analephera kuti azilowe nkhalango za Iran mpaka akafike m'matawuni a Iran kudzera pansi, chifukwa mmwamba it was not safe kuwulukamo. So umu ndi mmene dziko la Iran lilili, zomwe zimamveka kuti achina Juja wa Majuja, Gog wa Magog, zimamveka ngakhale kuti malo ake eni samadziwika, koma pamakhala kupenekera kuti zingathe kukhala kuti ndi mapiri amene ali pakati pa dziko la Iraq, Iran komanso Turkey. Maiko wa akamati Iraq, Iran, Turkey ndi Turkiya ndi kumene timati ku Turkey. Akatanthauza zini akewa achina ma Persians kuti Turkiya kapena Turkey ndi chani, zimamveka kuti akuti otsalira. Adatsalira bwanji? Akuti zidzukulu ndi ana a Juja wa Majuj akukatsekeredwa kuphanga kuti kuphiri kuja pakati pa mapiri awiri kumene ankakatsekerako padali ena amene adatsalira mbuyo. Ndi otsalira mbuyowa zimamveka, si history yogirika, koma tikamawerenga mabukumo zimamvekekako choncho, ngakhale kuti maumboni ake ngokayikitsa. Awawa adatsalira, ndi otsalirawa ndi amene adapanga m'bado umene kupeza ku Iraq, Turkey komanso Iran. Ndi chifukwa anthu ake amakhala kuti zochitika zawo kaganizidwe ndi kachitidwe ka zinthu sangafanane ndi ma Arabs ena onse a Middle East. Amaoneka kuti ndi zidzukulu za china Juja wa Majuja. Pachifukwa chimene chichi, before provoking them, tiziyamba tadziwaso kuti kodi dziko limeneli history yake imati chani. But ukafuna kufa paja kuti muyamba kutseka ndi mphuno, makutu ndi maso, sumva fungo, suyang'ana, sumamva mkuwo. Ukafuna kufa, you die almost everything and anything. Umatha kumadelera ndi kunyalanyaza chilichonse ula anthu atakulankhula. This is why anthu amalimba mtima ndi kumakayiyamba nkhondo ndi Iran, ngakhale history wadakhala kuti sambuli history akuidziwa bwinobwino. Okondwa mvere tenthamangeni. Mwaona ino ndine taona dziko la America likukachita chiwembu mu dziko la Iran polankhula akuti iwo kudali kudziteteza. Iran imafuna tipanga ataki, ndefe tinaona kuti iwo asanatipanga ataki, we should stop them from attacking us. Zindumbo noti anakupangani ataki, ayi inuyo ndi Iran amene akafupikira dziko la anzake ndani, ifeyo ndamfuna panga ataki anzake ndani. Kungoyang'ana Abraham Lincoln ali kuti ali m'madzi aku Venezuela, ali m'madzi aku Mexico, ali m'madzi aku Middle East. Pamene papa amene amamufupikira anzake kuti ampange chiwembu ndi ndani. Zinthu zina akuluakulu chimangodabwitsa kuti kupita ku college bwinobwino ndi kukhala ndi masters ndi kumaganiza so ngati chitserekwete, zimangodabwitsa kuti zimatheka bwanji. Ndizoona kukhulupirira tishu madzi alipo. Okondwa omvera, tatiye tipiteni patsogolo pang'ono. Nkhani ndionena kuti zonse taona zija, Iran yakhala ikugwiritsa ntchito ma ballistic missiles ofoka, opereka ma damage ochepa, zina kumagwa osaphulika, zina kumaziombera mmwamba, kumazinyenya zikamafika pasi kumafika zili mapisi. To be honest, tinakambapo maviyeni athu pano mu June, America itachitanso chipongwe dziko la Iran kunena kuti dziko la Iran likumatumiza mabomba amene anawapanga ndi ndalama ngati $2,000 to $20,000. Ndipo America ikumatumiza ma interceptor, zinthu zoonongera mabomba amenewo, chimodzi chimakhala above $200,000 to $400,000. Sono mungatheona wina aponya bomba la $20,000, koma china chake choti chikaononge bomba limene chimakhala cha $200,000, $300,000, $400,000. Apa ndipane zadziwika kuti Iran nkhondo janayigawa mafezi atatu. Fezi yoyamba ndiyofuna kuti
aponye mabomba America itulutse zomwe ali nazo pa nkhani ya interception kuti apanga intercept kugwiritsa ntchito zida zanji. Nde Iran inayamba maponya mabomba aja magwiritsa ntchito zida zofoka kwambiri kuti America atulutse zimene ali nazo. Atayiona America zimene akutulutsa nazo kuti okay, right, this is their capacity. Then kenako Iran inapita zabe maponya mabomba aja, ndipo kunali kufuna kuti America ndi Israel ali ndi ma reserve ama interceptors, zinthu zopanga intercept ma missile akamabwera anadzoti kandi ma warehouse angati, koma tikudzoti aziti kupanga continue kuponya mabombawa zijazizitsika aziphulitsa. Ndipo chifukwa choti America chimene mungadziwa chona kuti makampani ngati Nike, Adidas, Skechers, Reebok and onse makampani awa anasamukira ku China kulondola cheap labor. Chinthu ngati chomwe choti muchipangire ku America it cost you a lot of money. Mukachipangira ku China mungathe kupanga zinthu 10 pa ndalama imene mukadapangira chinthu chimodzi ku America. This is the different. Kwa choncho ngati America imadzipangira yokha bomba, noti bomba limodzi limene anapanga ku America, ndalama leba ndi chilichonse chimene agwiritsa ntchito, Iran ingathe kupanga mabomba ngati omwewo okwana 20 kapena 200. That is the different. America ingathe kupanga bomba limodzi, koma ndalama imene akhoza kugwiritsa ntchito leba chilichonse chimene angathe kupanga yo pa chinthu chimodzi, Iran ingathe kupanga zinthu 20 kapena 200. Nde Iran imadziwa zona kuti ife tikaponya bomba limodzi, nde kuti America atumiza bomba limodzi kudzawononga bomba lathu limodzi lija. Koma cost idzikhala yonse, ndoti nkhondo ija sakungomenyana kuti ndi nkhondo timuphe agonje, koma akufuna kusaukitsa dziko, kulisaukitsa kudzera mu nkhondo imeneyi. Kwa choncho that mission was the first phase. Yonena kuti America tufuna nkhokwe zawo zimene akusungira ma anti-missile, zinthu zopanga intercept ma missile, nkhokwe zimene akusungira ziphwe. Zikaphwa tikudziwa kuti amafuna ndalama zambiri kuti apange zimene zizi, sangamapange zina mabwezeretsa kwakuphulitsa mwakathithi. Nde Iran inatenga that phase, inachitika, inatheka. Secondly, Iran inayamba ponya mtundu wina wa mabomba. Mukathe kuona kuti mabomba ambiri amene idaponya mu chigawo choyamba anapangidwa intercepted. Andu mbono lipo intercepted. Zinatheka zimenezo. Phase major Iran imadziwa kuti adzipangatu intercepting. Nkhani sitikuponya mabomba kuti akaphe kapena akaononge, koma nkhani ndi kuphwetsa nkhokwe zimene akusungira zipangizo zimene amapangira intercept ma missile. That was the first phase. Second phase, munamba kuona kuti Iran namba panga strike, ndipo mabomba namba kukagwa ku Israel, ku Qatar, ku Saudi Arabia, ku Bahrain, anapita ku United Arab Emirates. Zinamba kukagwa kumene kuja. Mu sabata imodzi mmene nkhondo imafika in 5 days, kunapeza kuti Iran ali mu nkhondo ndi mayiko kwana 15. That was second phase. And that second phase, cholinga cha Iran chinali chani? Cholinga cha Iran kunali kufuna kugonjetsa mphamvu za zimarada zimene zimapanga activate ma interceptors, kuti zimene zijazo as phone ngati mwango ichaja ndi kuikhazika battery jene nkatukhala all 5 days phone jeda kali ndi moto. Koma ngati kuimba kusera ma game kumuli pa WhatsApp ikamatha 3 4 5 hours battery kuzo ndikuti la drainer. Izi ndi zimene dziko la Iran lidapanga. Anadziwa kuti zinthu zimene zija zimayendera mabatire, zimene zijazo zili ndi chimene chimapanga activate. Anaziwerenga zingathe kupanga activate kangati. Azi chinthu chimapezeka kuti chikapanga activate koyamba chimene chitenge ma minutes angapo kuti chichajeso batire kuti chikwanitsenso kupanga intercept kachiwiri. Ataziwerenga zinthu zija kuti umu ndimene zimagwirira ntchito, ndi chifukwa Iran idayamba kuvumbitsa mabomba mosakhala bwino. Chifukwa amadziwa kuti tikaponya chipanga activate koyamba koma kachiwiri sichipanga, chifukwa chikhala chikudzichaje chikhala chilibe mphamvu. Ndiye kuti zinthu zimene zimapanga activate ma siren, ma interceptors zichanchani maradawo zimene zija zimatopa. Zitayamba kutopa, mabomba anamba kugwa mu Tel Aviv, mabomba anamba kugwa mu Israeli,
mabomba anagwa mu Qatar, mabomba anagwa ku chani, monse muja munagwa mabomba chifukwa choti Iran inayamba kuponya mamizelo movumbitsa after atazidziwa zinthu zija, zimarada zija, zima interceptor zija, anazidziwa kuti omu ndimene zimagwirira ntchito, anayamba kuvumbitsa. Tikunena pano Iran yakwanitsa kuphwasula zimarada za dziko la America ndi Israel, zomwe zopezeka mu Gulf komanso zimene zopezeka ku Israel, kotero kuti asakunamizeni. Panopo kulibenso Iron Dome imene ingathe kupanga intercept chilichonse. Ngati atakuonetseni akupanga intercept mabomba kapena mamizero, dziwani kuti ndi artificial intelligent akungojambula ndi kumakuonetsani mulengalenga, sangakuonetseni a full video imene ili ndi umboni onse wa zenizeni zimene zikuchitika ku Israeli. Makamera, ma surveillance cameras amadapachikidwa ma street kandi yapa nyumba pa munthu kandi chani, as long as the surveillance camera akuzungulira asilikali Israel yonse, kuthothola kamera ina iliyonse kuopa kuti ingamajambule zimene zikuchitika kunjaku, anthu nkumapangana share. Sakufuna kuti muone zenizeni, koma zona zake zenizeni panopo ku Palestine, ku Gaza ndi ku Tel Aviv pali chikusiyana. It's flat. Ma buildings okongolaja turned into rubbles, zasanduka kukhala maduka, zigulumu amiyala asalazana anyamatala. Kwachoncho panopo ngati titawuzidwa zoti yayi apanga intercept, dziwani kuti zatsala nzochepa koma zambiri zatero. Ndiye mungathe kuona kuti nkhani pali nkhondo ya zida ndiye pali nkhondo ya mawu. Nkhondo ya mawu ndi ina, imakhala ndi diplomacy and the like. Iran itachepetsa kaponyedwe ka mabomba, president wawo anakhanga atapanga issue statement imene imaoneka ngati he is apologizing, kupanga apologize maiko aku Middle East kapena maiko amu Gulf chifukwa choti yayi ife tikupepesa chifukwa tinapanga chanchanchanchan. Koma ngati mukuyitsatira nkhondo mungathe kuona kuti kupepesa ndi kuponyedwa kwa hypersonic missile sizinasiyane. Ndipo pamene Donald Trump anayamba kunyadira kuti Iran ikuoneka kuti kupepesa, but it's too late and I told them you are late abale, Iran sinachedwe, strategically ikupanga zimene apanga plani. Ndifaka amati nkhondo imeneyi ife dayikonzekera, zoti America ndi dani wathu timadziwa, zoti nkhondo ngati idzabwera timadziwa zonsezo, ndipo sikuti timawodzera, zonse timazidziwa. And mungathe kuona kusiyana kwa nkhondo yapakamwa ndi yapa ground. Nkhondo imene amalankhula president wawo yopepesa ku Qatar kuti anangwauza kuti ife tilibe nanu chiwembu, koma chimene mungadziwa nchona kuti musalole Israel kapena America kugwiritsa ntchito dziko lanu, malo anu poti panga ife ziwembu, chifukwa ife tidzabwezera chiwembu kumene chachokera. Nesi tidzayang'ana kuti kande chikuchokera kuti, koma ngati zidzakhala choncho ife ndi anthu okonda mtendere. Kulankhula kwa zimenezi sipanadutse nthawi, Iran inapanga strike, ndipo anabwera zapanga issue statement imene amanena kuti kumwalira kwa Ayatollah Khomeini, makomanda ambiri a dziko la Iran makamaka ku IRGC amapanga zinthu mwachipsera mtima. Linalibodza akuti amapanga zinthu mwachipsera mtima, zinthu zimene sitimapanga komandi ndife ngati president akuti sitimapanga komandi ndine, koma anthu ngoti anali ndi mkwiyo and zimene yatizikonza ndithu zina zabodza. They are switching to phase 3. Phase 3 ndi kugwiritsa ntchito notsopano hypersonic missiles. Hypersonic missiles kwa amene munapanga za masamu physics inde, that is about 15 imeneyi ndi 15 times speed kuposa ya sound. Hypersonic missile imathamanga 15 times kuposa sound, kuposa speed ya sound. Ngati munthu panada kuwa kuchoka mawuwo pakamwa paine kukafika mkhutu la munthu pa mtunda wa 100 meters, ngati mungakwanitse kuwerenga kuti amayenda mawuwo m'maseconds angati, ine ndakayika ikhoza kukhala kuti mwina second ija tingathe kuigawa pa 6 kapena pa 5,
ndikuti 20% ya second ndi imene mawu okuwa angayende mu mtunda wa 100 meters. Akuluakulu kwina kwene ndesi ndikudziwa, koma hypersonic missile chidule chake imapanga travel mtunda wa 11,500 kilometers per hour. Sindikudziwa nchokwera chanji. 11,500 kilometers per hour. Ndoti mu hour imodzi in 30 minutes chingathe kwenda 5,750 kilometers. In 15 seconds chingathe kwenda, I mean in 15 minutes chingathe kwenda mtunda wa 3,000 kilometers. In 7 minutes chingathe kwenda mtunda wa 1,750 kilometers. Mwachidule mizero imene ikuiponya ku Malawi ingathe kukagwa ku Cape Town, kutumizatu ku Malawi ingathe kukagwa ku Cape Town mu mphindi zosachepera 7. Ponya mizero imene tikuti ku Malawi ingathe kukagwa ku Cape Town in less than 7 minutes. Kwinako ndemudzipitiliza. That's what means hypersonic. Israeli ndi Irani bomba limene lingathe kuyenda 4.5 to 5.2 minutes from Israeli, kapena from Iran kukagwa mu Israeli. Ma Iranis akugwiritsa ntchito mtundu wa mabomba, bomba limene lili kumachoka limodzi, koma chikafupikira target chikumaphwasuka ndi kusanduka mabomba 16. Ndipo bomba lililonse palokha ndi missile. Akuluakulu mabomba awa ndi amene anaponya pambuyo pa president wa dziko la Iran kupanga issue message ya kupanga apologize m'maiko aku Middle East amene anathira nkhondo aja. Bomba limodzi likumathamanga mtunda 4.8 to 5.2 minutes from Iran to Israel. Chimene chikumati chikapita chikafika mtunda wa target yo chikumaphwasuka ndi kusanduka mabomba 16. Ndipo mabomba 16 ipo chifukwa cha speed palibe dziko limene ladziwika kale pakadali pano kuti lingathe kupanga intercept speed ya mabomba amenewo aponya. So this is phase 3. Phase 3 imene ikuyambika ndiyonena kuti nkhokwe za mabomba opanga intercept za America ndi Israel zaphwa, ngakhalenso za ku Middle East. Aphwasula ma gas stations, aphwasula ma chana ma base awo amene ali mu Middle East, aphwasula zinthu zambiri zokhudzana ndi nkhondo zimene zipo. Apa akudziwa kuti America yafogetsedwa, zinthu zawo zambiri zikulephera kupanga activate, kupereka ma signals kuti kukubwera chinthu china chake. Marada sagwira ntchito chifukwa kuti marada ambiri aphwasulidwa. Ndipo lero pa 9 March 2026 masanawa anyamata a Hezbollah aphwanyanso communication center ina ya asilikali ankhondo a dziko la Israel, kotero kuti akulephera kuti azidziwa chimene chikubwera chifukwa sono palibe chinthu choti chidzapanga alert ndi kupanga activate ma siren, komanso panga activate ma anti-ballistic missile zophwasulira kupanga intercept ma missile mabomba. Pamene afika mu phase imeneyi, Iran they are switching into hypersonic missile cruisers zimene afuna kuti ayambe kugwiritsa ntchito sitija amagwiritsa ntchito matoileti. Koma musayiwale dziko la China linalowerera mu nkhondo imeneyi potenga mamiliyoni a zibaluni kuzipereka ku Iran. Ma Iranese anachotsa zida zawo zonse za nkhondo m'makampu ndi m'mabesi awo apamwamba pa nthaka, ndi kupopa pa zibaluni zija ndi kuziyika m'menemo, zimene ma Americans akamayenda mwambamo akuti amaonamo ma helicopter, amaonamo akasinja, amaonamo zimagalimoto, ndi iwo aja anali busy kuzithira mabomba zimene zija, osadziwa zoti akugwiritsa ntchito chida cha $200,000 kukaphulitsa chibaluni cha $50. Akuluakulu kuzelezetsana ruhu. Wina wapopa chibaluni chikapopedwa nkumaoneka nimudzoti ma Chinese amapanga mabedi opopa, bedi lopopa, tenti yopopa, kungochipopa nkusanduka tenti, kuchipopa nkusanduka bedi mattress,
kuchipopa ndi kusanduka wardrobe ndi kuyika muzovala. Akupanga zimene zija ngati kasinja, kuchipanga ngati helicopter, kuchipanga ngati stima, kuchipanga ngati galimoto ya nkhondo, ndi kuziyika m'mabesi ndi makampu. Zinthuzo chimodzi it's about 30 to $50. America ikutenga bomba la 200,000 kuulutsa pa ndege kwachithira chimene chichi. Kuchoka pamenepo president ndithu wa dziko la America otsogolera maiko oposa 51 kukayima pa media ndi kumati we have destroyed all their aircraft, we have zoona sure kumachenjera president wa ku Malawi a Trump, kuchenjera amachita posudwa ndi makansala aku Malawi sure, kumakalengezetsa, kumakaiuza CNN, kumakaiuza BBC, kumayiuza Al Jazeera, taphwasula Irani, zida zawo zonse zaphwasulidwa, zonse taphwasula, chilichonse taphwasula, alibe chilichonse, pano afuna kukambirana. Asanamalize kulankhula, hypersonic missile yatumizidwa ku Israel. Okondedwa omvera, nkhondo iyi ili m'masamu. Nkhondo iyi ili m'masamu. Pakadali pano America, CIA, Pentagon, IDF, makomanda awo onse ali mamitini after mamitini, koma mamitini onsewo alibe chogwirika chimene akukambirana chofuna kodi nkhondo imeneyi athana nayo bwanji. Izo zili choncho, ma message amene Iran yakhala ikutumiza ku dziko akumvedwa. Ma message amene dziko la Iran atumiza ku Middle East, ku maiko anzawo aluya, amvedwa. Nkhani yayikulu ndiona kuti pakadali pano aliyense zimene yachita Iran, aliyense ali njenjenje, aliyense akunjenjemera Middle East, ngakhale ku Europe, ngakhale America payokha yamba kuchita mantha ndi bomba limene Iran yagenda. Komatu nkhani ndiona kuti maiko ambiri aku Middle East akusowa, akugwidwa njenkha. Timuuza bwanji Trump kuti achotse makampu ake? Chifukwa ngati makampu awasachoka mwachidziwikire, Donald Trump afuna kuwagwiritsa ntchito to strike Iran, ndipo mwachidziwikire Iran idzabwezera kuponya mabomba kulikonse kumene kudzachoke bomba limene lidzakagwa mu Iran. That is including ngati mabesi athu mu Middle East muno adagwiritsidwa ntchito. Are we safe ndi mabomba amene Iran yayamba kuponya? Mwina tinkango kayikira zoti dziko la Iran lili ndi zida za nuclear, koma nthawi ikakwana Iran sidzalankhula ndi kukamba kuti nuclear tili nayo, koma tidzangoona pa ground kuti this is nuclear. Okondedwa omvera, za Iran tingathe kuchezera kukamba, koma tinanena kale kuti ndi nkhondo ya nkhanga ndi finye. Ngati mwadutsa mwapeza kumenyana, mukakafika ku nyumba musakati nkhanga ndi imene ikuwina kapena kuti kupambana. Ayi, mukangoti akumenyanade. Zoona zake zenizeni tizione kutsogoloko. Koma Iran sikuoneka kuti ili nawo mopempha ceasefire kapena kuvomereza ceasefire. Musayiwale kuti America inagwiritsa ntchito rule of the jungle. Kuoneka kuti rule of the jungle, it's either you eat or you be eaten. Wayenera kuti udye kapena udyedwe. Mchile mulibe lamulo lililonse loposa lamulo limeneli. Zinyama za mchile zimadzoti mchile muno muli lamulo limodzi. It's either iweyo udye kapena udyedwe. Kwa choncho mkango umayenera kuti udye tizinyama, koma mkango ukafa tizinyama timayenera kuti tidye mkango. Mkango umadya tinyama zing'ono-zing'ono. Ukafa ngakhale ndi nyelele yomwe imaudya mkango. These are the rules of the jungle. The America anagwiritsa ntchito, kamoti America amagwiritsa ntchito ma rules of the jungle, oti iwo to survive amana kuti adzidye aliyense for them to survive. Koma nthawi ino Iran yachivomereza
America akupanga nkhondo ya choice. They fighting this war, a choice war, a war of choice. Pamene Iran ali pa war to survive. Ndi survive. Ngati panopo ife titalephera kumenya nkhondo iyi pogwiritsa ntchito minofu, mafupa ndi mano, pokhetsa thukuta, malovu ndi magazi, sidzapezekanso nkhondo ina. Ndi chifukwa chake mukuiona kuti Iran ikumenya nkhondo iyi very strategic. Komanso Iran ikumenya nkhondo iyi mosayang'ana mbuyo kapena kuganizira chamawa, koma kunena kuti mwayi othana ndi mdani wathu amene wakhala kuti sokoneza tulo usiku ndi usana ndi omwewu waziyamba yekha. It's either nkhondo iyi ine ndidye kapena ndidyedwe. Kwachoncho kuvomereza mwamsanga Iran kuti pakhale ceasefire, akudziwa kuti kungopereka ceasefire sikhala ceasefire, koma ikhala yoti Israel ndi America they are to regroup. Nde Iran ngati idzikana ceasefire, adzikana ceasefire chifukwa choti sakufuna kuti Israel ndi America adzipangise regroup. Chifukwa izi ndi zimene iwo amapanga. Amakhala ngati apanga ceasefire kubwerera mbuyo kuti adzitolere, akupanga ni chiwembu chodzidzimutsanso. Ndi chifukwa apa Iran sikufuna kuvomera ceasefire chifukwa chodziwa kusakhulupirika kwa anthu amene amapanga nawo ma ceasefire ngati ma Americans komanso ma Israel. Mawa tikhaso ndi update ina, koma chimene mungadziwa nchenda kuti phase 3 ndi imene pa ground, and phase 3 ikutanthauza kugwiritsa ntchito ma hypersonic missiles, and ma hypersonic missiles tanena kuti amathamanga 15 times than kuthamanga kwa sound. Ndipotu mwachidule kuti masamu asativute, ndi kuti hypersonic missile imayenda pafupifupi 11,500 km per hour. Galimoto yanu yomuyang'ane ngati anayemba 180, ndikuti ingathe kuyenda mtunda wa 180 km pa 1 hour iliyonse. Ngati anayemba 220, galimoto yanu ingathe kuthamanga 220 km pa 1 hour. Pamenepo ngati mutagwetsa mita zitengani nsalu amene mukuyenda. Ngati galimoto yanu anayemba 260, ndikuti galimoto yanu ingathe kuthamanga liwiro la 260 km pa 1 hour mutafinye kugwetsa mita pamene mugwetse. The hypersonic ikagwetsa mita, and icho chonse chimayenda mayendedwe ena chimayenda chogwetsa mita, chimayenda 11,500 km pa 60 minutes, yomwe ili 1 hour. Kwachoncho bomba limeneli ndilija akulitcha intercontinental, chingathe kuyenda from Iran ndi kukagwa kumene kunathera dziko la America ndi madzi. Chifukwa kuchoka ku Iran kupita ku America makilomita sakwana ngakhale 6,000. Ndiye kuti ichichi chingathe kupita ku America ndi kukatembenuka bwerera ku Iran in 60 minutes. Ndiye kuti chili nkuthekera kopita ku America mu 22 to 25 minutes from Iran to America, kuyenda 25 minutes ndi ukasakaza. Bomba limene lili loti wina ake ndithu adzigona osafunda ndi kuyatsa aircon chifukwa thukuta ndilosa liyamba. Intercontinental missile ndi chida chopsa. Tinkakamba mu 2023 muja, koma zinkaone ngati ayi ati kungoyipo pa Iran. Iyayi tinkavundukula pena pake nkumayang'ana kuti kodi amene ali incapacity yanji. Zinkamvika ngati mphekesera. Lero zamba kuoneka. Neba osakwiya, nkhondo iyi okondawamvera china chimene tingakuuza ni choti ndi mistake kuyiphatikiza kuti ingathe kukhala holy war. Si nkhondo yachipembedzo, si nkhondo za dini, si nkhondo zimene wina akazi tenga Korani ndi Bible nkumayikapo. Nothing like holy in this war. Ngati ntidzingowonerani ndi kutsatira ndi kukamba ngati imene makambira nkhani za ndale, because this is a world politics. Aliyense afuna panga expand, aliyense afuna lamulira nzake. Ngati salamulira adziwe kuti wina alamulidwa. Ndi aliyense akukana kulamulidwa, aliyense afuna kulamulira. Koma ngati mutafuna kudandaula pa nkhani ya uzimu, dandaula ndi dzina loti anthu amene akuphedwa mizimu yosalakwa imene ikuponderezedwa, regardless kuti akhoza kukhala Mkhristu,
angathe kukhala msilamu, angathe kukhala muyuda, olwati akhala kuti alibe chipembedzo. Koma ngati ndi munthu, ndi mwana, ndi mzimayi, ndi nkhalamba, ndi munthu wina aliyenseyo, si msilikali, akuphedwa nawo ngati imene aphedwera ana aja 160 chakuti pa skulu, kwapha ana achitsikana akuphunzira ali m'maklasi. Zimenezo munthu ungodandaula kuti chifukwa chani koma. Chifukwa kumene kuli makampu a Iran mukudziwa, kumene kuli asilikali ankhondo a dziko la Iran mukudziwa, chokaphunzitsira skulu anali mklasi ndi chani. Pamenepo tingathe kungodandaula kuti these are humans, ndi anthu sizinyama. Ngati mukupita ku Iran mukumenyana ndi Israel, pitani ku Israel mudzikapha asilikali. I think ndifike Iran pobwezera mabomba kukataa, sanakaponye ku stadium, sanakaponye ku chipatala, sanakaponye ku msika, amaphulitsa mmene muli mabase a United States of America, chifukwa iwo aja kudzoti kupanga nkhondo andiomenyana naye pa nkhondo amakhala msilikali nzathu. Enawa ndi chifukwa chani nkhondo yawo amapita m'misika nkumakapha anthu kodi. Tidzafotokoza tsiku lina, koma chimenecho ndi chimodzi mwa zizindikiro za anthu olephera mamenyedwe a nkhondo. Anthu amafuna nambala, kwafa anthu 800 ma civilian, kwafa anthu 1000 ma civilian. Imeneyo si nkhondo. Ngati mutapha asilikali 5 kapena 10, koma ngati ali asilikali, ndi zosiyana kwakukulu ndi kupha anthu 1000 amene ali ma civilians. Pali bukhu lina lake la mapatience limene limakamba, amati ophunzira mmodzi wa chipembedzo ndi wamphamvu kwambiri polimbana ndi Satana kuposa anthu opembedza wamba 1000. Bukhu limenelo, amene mmadziwa kuwerenga Chipecha, mwina mawu amene mudapezapo. Munthu mmodzi ophunzira bwino wa chipembedzo ndi wamphamvu kwambiri kuposa anthu wamba opembedza wamba 1000. You can see that. Kwa choncho kupha ana a skulu okwana 200 nkopanda pake kusiyana ndi munthu amene wapha asilikali 5. Ndiye mwina nkutheka kuti popeza sanga nkhondo iyi tikumayiwina, tikupambana pa media, ndiye tikamamva kuti aphulitsa anthu 700 pa chiyambire cha nkhondo chija, kwafa anthu 1000, uku kuti kamati kwafa asilikali 10 nkumaona ngati nambala ndi yaying'ono. Asilikali 10 a dziko la America, asilikali 10 a dziko la Israeli ndi dziko palokha. Muzifufuze bwino. Mwakoma nonse, usiku wabwino. Bye bye.